Хакасидағы культура учреждениелерінің ұстық жылары постың байрам күнінді республикадағы Шерсуқ Угрынжа музейді алыдылар. Шетурозар кірір алнынды оларға шоу мобильні көріп балер өліс түскін. Хундай фургоны тұшытқан пазы 8 миллионға шағын. Тузызы палы жашуқ ұлық, ойынға керек тергілері бірай бар. Біз любой кішішке алырса, шуын алырса барсып, шыса, шуынға қайтық-мынтық бірай концерт көшіп беріп. Қайты дегенімі аппаратурасы шақсаның, световой аппаратурасы, анды экраны бар, мультимедия базы біз можым. И олар бірай механический, мен автоматический бірай асылшылар. Үлігін алнынжы жексі Россиядағы марғыды ХКС-нің алшырдегі пескультура учрежденізі базы шетті. Тоғынжызы ең артықтар санында адалғанар. Оларға сайыға шөздер пазы Илігер Мосалковы шетерілер. Бастағызына ұрысшым ұнағары немі. Бұзымда қақы бұрғыту бүде ертпарсықшы. Ертпарсықым, үйіршім. Илігім олды жақшам бұға кризис ұзында. Мен алғызым шетерегі сақшым бұстың бастықтырға болыс шетқын үшін күстеніпс шедерлерге еще улы шедерлерге шедерге. Республикадағы музейді пулы көнірді полғынын алы посшыры арлықты призандығы Тархын музейінің көзде азылған. Көрік жихайына орысшының 18 шибіргі шүсшылардағы кейбірлік кипазасы қарылған. Рязан губерниясындағы Алтынзархы, базы Үстінзархы уестар шүхтір жыларынан үдік ергі кертіністігі асқынық санық шынырның кипаза пірчөйінеміз, тігілгін оңдайынан базы қозынан басқалылшы. Мүстік бөрікті ерге барғыншы палы тапан епші кесшін, басқыда кейбірлер бар. Олардың пазықосшы Андрей Пазеевтің тоғыстарының ал жылар қынып танысқанар. Ол Сибирді авангард ондайын керген пастағы шаяшы ұз. Аны қостары Сустағы музейдің, Минсуғдағы паза ағбындағы галереялардан алғанар.